Apara' marè ya tang tugas sè long-mapolong amal untuk pembangunan masjid. Ya, amal sè dâri Malaysia la apolong. Terus amal sè dâri Jakarta ya la apolong kèya. Arèya tinggal mènta amal dâ' bhâlâ tatangghâ sè semma'. Mè' pola bâdâ bhâlâ tatangghâ sè aberri'na amal dâ' ka masjid. Kan nyaman kennèng ghâbây bâ-tambâna kabelli semmèn. Tar mangkat bhâi, Ka. Mènta amal dâ' bhâlâ tatangghâ. Mè' pola bâdâ sè aberri'. Enjâ' parlo sè marè obâi, la bucor tok. Mènta obâi polè dâggi' kaka'. Parlo. Bucor tok teng-santeng. Wah, ghi' mellèyaghi, la. La, Non. Lako apa, Om? Ayo, cè' parlo, lako bucor tok. Oh. Ayo, toju' lu. Ya, ya, Om. Parlo apa? Aduh. Anu, Om. Ya, engko' èberri' tugas dâri panitia pembangunan masjid, soro mènta amal dâ' bhâlâ tatangghâ. Mè' pola kakè aberri'na dâ' amal pembangunan masjid jiyâ. Bisa engko' ècatet è dinna', Om. Jhuru marè anu, marè dâri Pa' Mon, marè dâri Pa' Men. Tinggal dâ' bâgiyânna romana kakè, Om, mè' pola kakè aberri'na amal. Bârâmpa amal rèya? Yâ, la ghun karo amal, Om. Yâ la sè kader, sè andi' kakè. Mon aberri' 10.000 ta' arapa, yâ? Yâ ta' arapa, Om. 10.000 jiyâ kan ollè sè kabellina lopes ghâbây sara bâ tokang dâggi'. Oh, iyâ. Yâ, Pa' Mon 50. Yâ, Pa' Men 100. Arèya todus mon karo kabelli 10.000. Oh iyâ, yâ kabhendherrân. Sèngko' andi' 250. Iyâ, Om, bi' sèngko' catet, yâ. La, mon 250 rèya, Om, ollè sè kabellina semmèn tello sak. Pakè korangan dâggi' ghun karo nambâ sakonè'. Yâ, catet, yâ, bi' engko', yâ. Iyâ, la catet. Sadin. 150. Yâ, Om, tanda tangan dulu, Om. Mara. Yâ, Om. Ètarèma amalla, yâ. Oh, iyâ, iyâ. Sakalangkong bânnya', mandhâr ètarèma bi' Allah. Bânnè ghântèna sè lebbi bânnya'. Amin, amin. Bân rejhekkèna kakè mandhâr parèngnga lancar. Amin, amin. Ko' ghi' ngalanjuttaghi dâ' anu, romana Om Tongghâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Ajuwâ terakhir lèlèran amal rèya. Ayo, Om, yâ. Iyâ, iyâ. Langkong, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om. Om Tongghâ. Kamma orèng mè' adâ'. Yâ labâng atotop, kamma orèng. Assalamualaikum. Om Tongghâ. Assalamualaikum. Kamma kana'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Lè'. Iyâ, Om. La ghellâ' nyangghu adâ' orèng ta' ellem ka'-bukka', Om. Bâdâ apa, Lè'? Masè ngèbâ bâddhâ ru-biru rèya? Iyâ, Om. Sèngko' èberri' tugas dâri panitia pembangunan masjid. Èsoro mènta amal dâ' bhâlâ tatangghâ. Arèya ru-biru rèya cateddhâ orèng sè aberri'na amal dâ' pembangunan masjid rèya. Mè' pola kakè aberri'na bi' sèngko' ècatet dâggi'. Dâ' iyâ. Arèya, Om, cateddhâ orèng sè aberri' amal dâ' ka masjid. Dhâddhi kakè dâggi' mon aberri'na amal, bi' sèngko' ècatet è dinna'. Dâ' iyâ. Arè, Om, ghellâ' bâdâ Pa' Mon 50.000, Pa' Men 100.000, Sadin to 50.000. Oh, Sadin 150? Iyâ, Om, Sadin 150. Nya'-bânnya'an. Yâ, ko' ghi' terro ngala', yâ. Yâ, yâ, Om. Èdhântè'a bi' engko', yâ. Sadin 150. Arè kodhu bânnya'an bâng Sadin. Marè ta' dus-nodusin. Yâ, ko' andi' 200.000, Ngan. Oh, iyâ, Om. Anu, ètarèma bi' engko', yâ, pèssèna, yâ. Iyâ. Èpamaso' dâ' amal masjid. Iyâ. Nah, marè jelas sè penyumbang-penyumbang rèya. Bi' sèngko' nyamana kakè tolès, yâ. Yâ. Nah, Matongghâ 200.000. Yâ la wis yâ, Om, yâ. Yâ. Sakalangkong amalla. Yâ. Mandhâr ètarèma'a bi' Allah. Yâ. Bânnè ghântèna sè lebbi bânnya', yâ. Amin, amin, amin. Ayo, Om, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ghellâ', Non. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, napa, Ki? Ta' langkong nyo'ona bellâssa sampèyan. Mè' pola sampèyan ghâdhuwân lebbina rejekkè. Kaulâ nyo'ona sè ikhlassa sampèyan. Nèka kaulâ saarè ta' adhâ'âr sama sakalè. Sampèyan ta' kalèro, Ki. Bhâdhân ghi' sehat. Soko ghi' sateng. Tèngal ghi' paddhâng. Jhâ' nyarè lako ta' bisa sampèyan, Ki. Èngghi, Pa'. Kaulâ sadar jhâ' soko kaulâ nèka ghi' sateng, tèngal kaulâ nèka ghi' paddhâng. Seandainya kaulâ bisa mèlè, sèra sè terro alako ngemmès sakadhi nèka. Alako ngemmès nèka bânnè pèlèna kaulâ. Kèng karna keadaan. Saporana, Ki, ta' ghâdhuwân obâng. Ghuru lastarè parèngaghi dâ' amal untuk pembangunan masjid. Ta' langkong napa, Pa'. Kaulâ nyo'ona sadhâkana sampèyan. Nèka kaulâ saarè la ta' adhâ'âr sama sakalè. Saporana, Ki. Ta' ghâdhuwân obâng. Ghi' buru nè, lastarè parèngaghi dâ' amal pembangunan masjid 200.000. Sampèyan nyarè lako laèn bhâi. La palèman. Èngghi, Pa'. Sakalangkong saran kalabân solusina sampèyan. Sè nyoro bhâdhân kaulâ nyarè lako laèn. Iyâ, la molè. La nyarè lako laèn bhâi. Èngghi, Pa'. Ètoro'a sareng kaulâ. Kèng coma parlo èkaonèngè, Ki. Ghi' buru nèka kaulâ nèngalè sampèyan aromasa bangga amarghâ aparèngè amal untuk pembangunan masjid sè èsertai rasa riya' kalabân sombong. Napa, Pa', bhidhâna aparèngè kaulâ sareng aparèngè amal untuk pembangunan masjid? Sedangkan kaulâ lebbi ngabhutoaghi è sa'at mangkèn jhughân èkatèmbhâng amal untuk pembangunan masjid. Parlo èkaèmodhi, ghi, Pa', jhâ' saongghuna è antarana tompong dhunnyana sampèyan nèka ghi' bâdâ ha'-ha'na orèng mèskèn sè wajib èsalurraghi. Èngghi, Pa', saporana kaulâ aganggu bâktona sampèyan. Kaulâ nyo'ona pamit, ghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bhender-bhender kèya ocang rèng ngemmès. Oh, la dinah arapa, Ka? Kopong la sèngko' la marè aberri' amal dâ' pembangunan masjid. La ta' mabung rèng ngemmès, yâ. Jika kamu merasa wangi, periksa ikhlasmu. Mungkin itu asap dari amal solehmu yang hangus terbakar riya. Memberi panggilan nurani. Kita memberi bukan karena kita kaya, tapi karena kita tahu bagaimana rasanya ketika tidak punya apa-apa.